Book fair ikam bahasa Inggris, aku ingat. Hiburannya imbahnya tuh kan aku jar. Sampai malam. Gila. Aku takajut. Kayak apa pian bepandir bahasa Inggris? Paksa aku, welcome jar. Please come back jar. Iya, please come back. Thank you banyak, gila. Menyanding artis please welcome. Dulu tuh ulun bisi kawan ngarannya almarhum Ka Rudi Prima. Iya, bujur. Nah. Al-Fatihah gasan beliau. Aku patuh. Aku pernah patuh jua sidin. Pernah lo pian tetapat lawan sidin lah? Pernah dipadahi sidin jua sesuatu. Baik banar kalau orangnya. Baik banar. Nah, kada engken lawan ilmu. Nah, bujur. Jadi akhirnya pada saat itu tuh kami handak membentuk ngarannya beauty camp. Tuntutan ulun sebagai pengganti kepala keluarga. Oh. Jadi abah kadada pada saat itu. Ading masih kuliah yang nomor dua. Ulun betiga badingsanak. 2012 tuh. Abah tuh meninggal 2016. Bocor, bocor. Alhamdulillah tuh seorang kada kayak itu. Nah, Oh ya, lanjut Yan. Yan, lanjut Yan. Yan. Kan dikira orang Kada kawa pian nih. Kira orang kira orang tembak langit nih aku nih. Karena imbah ini aja kita bertiktokan lah. Karena kayak apa lah yang ngarannya belajar tuh kada melihat seberapa tuhanya kita kada sih. Bujur. Nah, ya kalau jadi ibaratnya selama kita punya kemauan untuk belajar, memperbaiki diri kayak gitu nah lo, insya Allah karena kemampuan dan kualitas diri kita tuh semakin meningkat kan. Ya Allah, acara urang nih 2 jam aja ya Allah. Ya Allah, parak banar lagi. Ih, sudah kayak model 2 jam aja lagi nih. Apa maksudnya kayak durasinya 2 jam aja. Tolong pang ya Allah, adakan aja suara ulun nih 2 jam orang acara nih nah. Ya Allah. Bujur-bujur kayak hopeless banget tuh nah, kayak merasa kayak kada ada lagi jalan keluarnya gitu nah selain yang diserahkan oleh ampunnya gitu nah. Habis itu sudah tahu lah pian. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hai. Oke. Oke, hai, kembali lagi kita di Warung Poros. Tepuk tangan dulu dong. Alhamdulillah. Ini sudah malam bulan suci Ramadan. Belum, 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 belum. Tapi kita kali ini mengucapkan kembali ya pastinya kembali hadir di podcast Warung Poros di channel Poros Kalimantan. Pokoknya hiburan, berita, entertainment semuanya full ada di www.poroskalimantan.com. Dan aku menyambat hiburan tuh kada jauh lah bintang tamu kita malam hari ini. Karena beliau ini hiburan di Kalimantan selalu ada muha sidin di panggung. Aduh. Weh. Aduh, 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 Berat, aduh. berat, berat, berat. Pokoknya ini ada saudara kembar ulun. Ya. Aduh, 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 aduh. Fitnah aja dulu. Daripada kabur aja dulu pulang. Bujur, bujur. Kabur ke mana? Nah, itu pang aku bingung kamu ini. Nah, mendengar suaranya buhan mulah. Ini dia, kita sambut Dian Hasri. Wow, wow, wow. Luar biasa. Thank you, thank you, thank you. Ma, luar biasa banar sanak lah. Terkejut. Hari ini nah. Terkejut ya. Padahal mulai yang kita bekisahan Bali tadi. Iya. Sudah start. Sudah start. Dah aneh kawa di-cut lah sedikit lah. Di-cut. Tapi luar biasa Dian Hasri, selamat datang. Alhamdulillah, terima kasih Poros Kalimantan sudah memberikan kesempatan buat Dian Hasri hadir di sini. Betul. Aduh, luar biasa banar. Dasar beda buannya lah orang gagah tuh. Mun bepandir selamat datang. Masya Allah. Gawian. Gawian. Tapi nih luar biasa. Nih mungkin kawan-kawanan Warung Poros dan juga yang nonton saat ini jua nih sudah pernah melihat beliau. Tapi kada tahu lawan beliau nih secara internal kah orang tuh. Personal. Secara personal, Personal, Kak. Secara intim, secara dalam banar. Nah, Ya, bujur, kita kupas malam hari ini Uma. tentang seorang Dian Hasri. Aduh, Wah. Hai. Dang, ulun betakun kayak apa kabar hari ini? Alhamdulillah, nah lah. Ini kayak apa nih puasa hari ini? Alhamdulillah. Dibajaknya pulang apa? Alhamdulillah nih kita sudah menuju bulan puasa. Bujur, bujur. Puasa lah hari ini jua. Insya Allah. Tapi malam sudah lah. Oh, malam Jadi sudah. Bukaan sudah ya kita kalau kawa minum, nah, kawa makan. Bujur. Kamu yang menonton ini pas lagi puasa, mohon maaf. Itulah resiko buan pian. Iya, bujur banar. Nonton siang pulang makan nyaman banar tahunya nih. Luar biasa banar nih. Tadi kulehan di mana nih pian nih? Di muka Pasar Bauntung Banjarbaru. Iyalah. Ini dari tahu crispy krenyes. Wih. Alhamdulillah. Iya. Karena sidin tahu tadi gratis. Jadi amun bagian pian handak promo-promo di Poros Kalimantan kawa lah. Di sini jua ada program kita, Apa itu? Yaitu promo jualan takjil. Wah. Jadi kawa bubuhan pian kirim aja ke nomor yang ini. Nah, Kena kawa aja, kawa aja. Kena ditulisakan di bawahnya. Kita bacakan. Di intang mana jualan sidin? Nah. Apa aja jualan sidin? Bagus kita banar nih. Sambatakan. Nah, Iya. Itu Bang tadi yang jar orang tuh efektif dan efisien. Waduh. Bujur, bujur, bujur. Tapi ini khusus anu aja kah? Ramadan aja kah? Khusus Ramadan aja. Ah, Karena bagus imbah banar. Itu kami handak ekskavator, kendaraan, mobil. Di belakang sini. Berataan. Belakang sini berataan. Luar biasa banar pang lah. Ya Muat aja Allah. Belakang nih. Muat aja. Ih, Iya. Luas banar sekalinya di belakang nih lah. Mak ikam. Mak ai. Tahu aja Masya bos Allah. poros nih kayak apa. Bos. Bos, THR barang nah. Supaya kawa lawan kawan ngopi kah, apa kah. Mudahan ya kalau kena barang aja kalau. Mantap jua mun yang namanya MC itu kan memancing, mancing banar ya. Harus bisa ya kalau. Iya, Adang dulu lah. Habar, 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 habar. Belum terjawab-jawabnya habar lah. Iya, habar. Alhamdulillah Kaka Eki, alhamdulillah baik banar. Baik. Kalau misalkan dilihat lo, kalau misalkan dari kamera ini nah, asa kada muat lagi bisa nih. Out frame nih bisa nih awak nih sudah nah saking sehat dan Ini sudah kami ayakan nih. Agak-agak dirampingkan sedikit ya, Kak ya. Apa ikam kalau kami? Iya, iya, iya. Alhamdulillah Kaka Eki sekarang tuh alhamdulillah lancar semuaan. Alhamdulillah. Gawian lancar, rezeki lancar ya Allah. Dan alhamdulillah jua ini banyak banar sudah Kak yang kawa dicapai untuk sampai saat ini tuh. Nah, alhamdulillah banar pang. Asa himung mendengar nang ini kam. Nang kaya pian jua ya kalau. Mana aku tetap mau warung-warung kayak ini. Ih, mahadang aja. Aku kayak apa lah di warung nih. Anu, hati. Hah? Kenapa? Curhat, anu, pokoknya rasa curhat, hati ini asa anu. Nah lah, bisi kamanakan namanya Amat. Amat, kenapa Amat? Kan tapi bulik. Hah? Imbah baladuman lawan si Musa. Kenapa kada babulikan? Ikam handak tahu orangnya. Nah, ini gambarnya nah. Aduh, luar biasa. Amun bintang tamu atau tamu ka sini bibinian muncul. Oh. Bakacamata, bakalung. Ai, bujur-bujur penampilan banar lah. Imbahnya kayak dirimu, Bang Unyeng semalam, Bang Hendrik. Yang polisi itu. Ada yang datangnya. Gair berataan. Dasar lain jua pang lah ya kalau. Ngalih aligator. Babinian tuh kayak itu pang sudah. Ya, aligator mana tadi? Wujud manusia. Begayaan bulan puasa. Yan. Apa, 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 apa? Alhamdulillah lah, lancar lah, apa-apa lah, berataan lah. Alhamdulillah lancar, Eki ai. Kesibukan pang apa teh? Kesibukan kalau misalkan dipadahi sibuk, silakan. Mau nyaman banar nih ngopi. Nah, menunya di mana gerang nah? Oh, banyak. Nah, ini menunya banyak di sini. Cuman karena frame-nya kawanya seini aja. Talindung aku. Nah, yang ini pang nah tulisan gila. Gila kan tulisannya pasti ada di belakang. Ada, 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 ada. Oh. Banyak disawati orang, "Bang, kenapa jadi belakang tuh ada gila-gilanya?" Jadi biar aja lain merek nah, menu. Ada menunya lah. Aduh, pedasnya tertutup, gilanya aja terlihat lah. Liwar jua buannya tuh. Apa tadi kesibukan? Kesibukan kalau misalkan dari Senin sampai Jumat tuhnya di kantor ja. Masya Allah. Oh, orang kantoran nih. Alhamdulillah tuh ulun masih bakantoran ja pang lah. Tapi ngarannya rezeki alhamdulillah semalam umpat tes kalau. Hanyar-hanyar nih nah. Ini tes apa nih? Tes DNA lah. Tes, tes, tes. CT scan. Kada, kada, kada. Alhamdulillah semalam itu umpat P3K ulun. Alhamdulillah. Asalnya tuh handak nih, bekisah sedikit. Ya, boleh, boleh. Jadi ulun tuh semalam tuh handak umpat CPNS. Nah, handak umpat CPNS, beulah akun sudah ulun nih. Meisi data galaan apa galaan. Wah, sekalinya pas handak me-enter, memasukakan nih akun. Sekalinya keluar tulisan. Apa? Galat jar. Galat. Kalabihan umur 18 hari. Allah. Jadi kada kawa ulun umpat CPNS malam tuh. Berarti kam tuha jua lah. Kada ada bagaya-bagaya buat jalan. Tuha jua barangnya. Versinya Dian Hasri, mohon maaf. Masih 25 loh. Iya, iya, 25 perasaan kita aja pang. Aku 26. Kaka Eki lah berarti. Paksa ya bawa dunang kayak itu kami. Nah, habis itu lah akhirnya asalnya tuh kada handak umpat lagi. Tapi karena ada ini lo, arahan pemerintah. Ya. Ya kalau diwajibkan jar umpat P3K. Umpat P3K. Umpat ini, umpat P3K. Mendaftarnya tuh di kantor sorang jua semalam. Nah, alhamdulillah pang memang rezekinya sorang ya kalau. P3K lah, ya kalau alhamdulillah tahun semalam tuh masuk leh. Inggih, alhamdulillah banar masuk. Dan badinas jua di kantor jua. Di kantor sorang. Alhamdulillah. Kada jauh-jauh. Nah, kada diandak urang di mana eta. Cuman amun kawa kapala dinas aja. Kada ada, ada. Oke, kawa, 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 kawa. Iya, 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 iya. Tapi Ulun salawas bapatuhan lawan Dian nih, bapak ibu yang di kantornya Dian, orangnya baik banar. Masya Allah. Bahkan amun mendangar kawan tuh kada baduit. Rekening pian masih nang semalam kah? Nah, itu makanya. Kan ya, hanyar mulai tau lah. Ini banyak banget pagatan di TikTok nih. Nih, ada nggak sih? Banyak banar, banyak banar nih. Nah, selain di kantor tadi Senin sampai Jumat ya lah. Nah, ulun Sabtu Minggu nang kayak pian jua. Anu itu Eki Mores ini Utuh Lini. Lain lagi kah? Lain lagi kah? Tapi ya kayak itu pang, MC jua. Ya, alhamdulillah. Nah, MC ya jua. Habis itu ulun jua ada bisi sekolah model jua. Sekolah model. Wah, luar biasa. Ini kita kupas kan. Nah, ya kalau pang ada guru teh dari yang menonton Poros Kalimantan ya, kalau handak umpat jua join. Nah, bisa jua dihubungi lewat IG. Bisa, bisa banar, bisa banar. WA jua ada kontak ada, situ. Ada. Nah, pas banar. Nah, inggih. Ulun jadi manajernya di A-Class Model Management. A-Class Model Management. Nah, banyak. Nih, nih di bawah nih nah. Nah, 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 nah. Iya, kena kawa aja lihat aja ya lo IG-nya. A-Class Management. Nah, Ambah tuh. Nah, habis itu ulun MC jua. MC jua. Nah, kalau misalkan di kondangan tuh nah, Iya. melihat ulun. Nya biasanya orang minandui itu dari suara aja. Suaranya. Kan ada ciri khas. Ulun pernah Apa? MC jauh banar sudah ke Birayang. Ke Birayang, aku tahu batarus dari berapa. Hulu Sungai Tengah. Ya, ya, ya. Ya kalau jadi ada betakunan ke ading ulun di situ. Inggih. Betakun nya, anu jar, bujur kah jar MC-nya nih jar Dian Hasri. Hiih. Hah? Kenapa jadi tahu jadi ulun nih? Emang ibaratnya orang di sana teh. Jauh banar sudah MC tahu ja orang, alhamdulillah banar tuh nah. Ini Dian Hasri kah jar MC-nya. Iya jar. Oh iya berarti jar kenal suaranya jar. Nah berarti ada sudah anunya name tag-nya tuh lah di suara ulun nih. Berarti ada ibaratnya tuh branding seorang. Nah alhamdulillah ada, ada. Nah ini ibaratnya juga orang tuh jar hobi jadi duit, jadi branding jua. Nah alhamdulillah banar pang Ka Eki ai. Selain itu jua ada lagi nah, Ma ai, model kayak nang membuka berataan tuh lah. Di sini nih multitasking, multitasking. Anu, promo gratis lo tadi lah. Promo gratis, aman. Ikam BA apa gitu kawan sama sih. Kakawanan kita yang sebelumnya sini banyak banyak bahan usaha. Boleh lah. Ini sampai tekan ya Pak. Kami kada membip, cuma tikat. Kalau pang kan ada keluar kitiran kena habis acara ini kan ngalih ulun lah. Ada. Kita saling bantu di sini. Iya, iya, bujur. Jadi ulun selain MC, selain punya A-Class Modeling School tadi juga, untuk A-Class Model Management jua, ulun tuh bisi jua yang ngarannya sekolah kepribadian sih. Oh, berarti ada self improvement class. Oh. Nah, inggih ngarannya Dian Hasri Class. Dian Hasri Class. Inggih. Menghubungi apa menang itu tuh? Ada IG-nya. IG-nya juga. IG-nya ada. IG pribadi ada. Pribadi ada, mbak itu di anunya profilnya tuh ulun tulis di situ @dianhasriclass. Nah, coba aja kena di pian cari. Nih, langsung aja. Oh, langsung aja, masya Allah, langsung sering keluar lah tulisannya lah. Produser kita ini, lawan editor kita ini, beliau nih orang baik hati. Muhanya sudah kayak Angga Yunanda. Coba pang kena on frame sekali-sekali nah. Ngalih banar. Oh, ngalih kah? Semalam bintang tamu buan bebinian. Kadada lagi fokus lawan nang hostnya. Nah. Fokus lawan produsernya. Aduh, berarti kena-kena pian mau menjadi host di sini lah. Bersiap anu apa ngarannya muha sidin tuh, di print ya kalau dipasang di muha pian. Jadi topeng gitu lah. Nambah tuh bubuhan yang dinonton nih kada percaya. Nah, berarti ada usaha, ada gawian harian pulang. Alhamdulillah. Wah, hibak banar lah berarti lah. Kada anu lah, ibaratnya tuh amun kita tuh uyuh apa lapah kah? Sebenarnya lah amun uyuh tuh pasti uyuh pang. Pasti uyuh. Ah, ya kalau tapi yang ngarannya amun kita becari nang ngarannya cuan ya. Nah, bujur banar. Ya kalau amun ada kayak itu dapur kada ngebul. Nah, iya kalau kada kawa pian. Di mana bumi dipijak di situ pendapatan bagus. Pendapatan dijunjung. Iya. Iya banar sudah ya kalau. Nah, ai itu pang wahini. Nah, ini ibaratnya tuh menyambung pulang kisah nang tetakunan tadi. Apa tadi? Awal mulanya ikam nang kayak ini nah, yang beisi bisnis, usaha tadi. Amun nang MC kan aja ku nang itu jurus jagoannya ada di situ. Nah, nah, aduh. Cuman nang usaha bisnis ini kan ikam nian lakian. Bahasanya tuh di Banjarbaru nih asli sini kah? Nah. Awal mulanya merintis nih dulu. Nah, bujur, bujur, bujur. Kisahnya teh? Jadi ulun lucu banar nah. Bekisah pulang nih lah, Ka Eki lah. Jadi dulu tuh nah awal-awal ulun MC. Mungkin kalau misalkan pian mendengarkan ulun MC, Ya. adalah inguh Banjarnya mun ulun bapandir. Ada, ada. Ada. Bahkan aku pernah melihat ikam. Nih bakisah sedikit jua lah. Nah, bujur. Dian nih buannya bisa ma-MC berbahasa Inggris. Ya. Pas itu tuh inya formalnya bahasa Inggris, Nggih. hiburannya aku. Aku bingung. Inya bahasa Inggris. Ayolah, bahari lah. Lapangan Murjani. Bujur, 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 bujur. Ingat lah ikam bukber? Bilingual semalam tuh lah acaranya. Bukber iya jua. Iya, Nah. bujur. Zaman-zaman kepala dinasnya Ibu, siapa ngaran sidin tuh? Ibu Doktoranda Hajah Nunung Nuryani. Itu lain lagi sidin Oh, nih. Sidin waktu yang bukber. Oh iya lah, bujur, bujur. Bukber ikam bahasa Inggris, aku ingat. Bujur. Hiburannya imbahnya tuh kan aku aja. Oh. Sampai malam. Iya. Aku kayak apa pian, kayak apa pian bapandir bahasa Inggris? Paksa aku, welcome ya. Please come back ya. Iya, please come back. Thank you banyak lah. Menyanding artis please welcome. Paksa itu apa ya? Aku hantar. Aduh. Nyambur aku. Aku mendengar MC formalnya tadi bahasa Inggris, pian harus jua bang ya. Aku kakadanya aja. Lucu banar lah. Astaga. Nah, itu tuh awal mula nang kayak itu tadi. Oh, usaha apa-apa teh. Jadi banyak, jadi bisi usaha banyak nih lah. Iya. Sebenarnya ulun kada ada berencana sih Ka Eki lah. Tapi yang jelas kan awal mula tuh kan MC aja tuh ulun. Iya, nah, bujur. Habis itu lo semalam itu sebenarnya untuk yang Dian Hasri Class itu ulun bentuknya tuh sebelum Covid. 2019. 2019. Inggih, 2019 ulun. Nah, jadi pada saat itu, flashbacknya lagi lah, cerita awalnya nih. Ya. Ulun kan ketuju banar nang ngarannya duta-dutaan. Bujur. Pageant-pageantan tuh nah, bahari pageant Kalsel. Nah, dulu tuh ulun bisi kawan ngarannya almarhum Ka Rudi Prima. Iya, bujur. Nah. Al-Fatihah gasan beliau. Aku Iya, patuh, bujur. Aku pernah patuh jua sidin. Pernah lo pian tetapat lawan sidin Pernah dipadahi sidin jua sesuatu. Baik banar kalau orangnya. Baik banar. Nah, Kada engken lawan ilmu. Nah, bujur. Jadi akhirnya pada saat itu tuh kami handak membentuk ngarannya beauty camp. Beauty camp. Oke. Jadi kayak semacam wadah pembelajaran gasan kekanakan anum-anum di Banjar nih. Bujur. Belajar gasan persiapan inya ke duta-duta atau ke ajang putra-putri kayak itu nah lah. Oh, berarti ada apa nih ibaratnya kelas awalnya lah. Bujur. Awalnya kami handak membentuk itu, tapi karena beliau ibaratnya garing pada saat itu, habis itu lo sidin jua ibaratnya kada kawa lagi maawaki lah intinya. Bujur, bujur, bujur. Dan sidin tuh sebenarnya berwasiat pang lawan ulun tuh intinya. Melanjutkan tongkat estafet nih lah. Jadi tolong jar sidin lo, jangan sampai nah ibaratnya perjuangan yang selama ini sidin perjuangkan terhenti sampai saat ini aja gitu nah lo. Akhirnya sidin tuh meminta ulun. Ya. Meminta ulun melanjutkan, bukan ulun seorang aja pang sebenarnya, meminta dengan anak-anak yang lain, anak-anak muda yang lain tuh untuk terus meneruskan kayak gitu nah lo. Kelas ini nah supaya tetap ada. Ya. Pas sidin meninggal tahun 2018 kah? Ya, sebelum Covid jua tuh. Inggih, 18 itu sidin, ulun tuh sebenarnya terpuruk pang. Kayak model kehilangan sosok. Ya. Kayak apa pian? Ibaratnya guru, Nah, sahabat. Sahabat ya kalau. Bujur, bujur. Kawan nah, mau ke sana kemari sarantang saruntung. Nah, bujur. Iya, itu kayak nama warung tuh di sana tuh lagi buka. Ya. Gua lapar nah, Iya, makanya. Kita makan, nih. Makan, makan. Sambil dimakan nih. Nah, habis itu lah sudah nih. Tapi ulun nih sebenarnya handak mencoba dulu nih. Ya, awalnya tuh nah. Kira-kira ulun nih kawa kada nih survive berjuang sorangan dulu nih nah. Kawa kada nih meneruskan. Ibaratnya dengan sosok sidin yang Rudi Prima yang Rudi ibaratnya Prima yang seini tuh nah, ya. Ulun lah, ulun nang seini aja hanyar nah. Kawa kada ulun kayak gitu nah meneruskan sidin kayak gitu nah. Tapi akhirnya dengan kepercayaan diri, dengan ibaratnya dibantu ading-ading semuaan gitu, anak-anak yang ada di iKlass, alhamdulillah pang sampai sekarang saat ini pang. Oh, Sudah. Berarti Dian nih ibaratnya mendapatkan mandat langsung dari almarhum jua lah. Bujur. Akhirnya dapat warisan dapat teh. Warisan jua, ilmunya banyak banar jua dibari sudah. Oh, berarti awal mulanya Dian Hasri Class tadi. Bujur. Itulah. Bujur. Kalau nang MC pang? Kalau MC itu sebenarnya kayak apa ya lah? Itu dari tahun berapa? Oke. Jadi awalnya itu ulun tuh sebenarnya terjunnya tuh ke dunia event organizer dulu. Oh, EO. EO dulu. Awalnya. 2009 zaman-zamannya pemilihan. Oh, ada. Kepala daerah bahari. Iya, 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 Nah, jadi ulun tuh ditawari lawan kakak sepupu bahari tuh. Jar sidin, ikam handak kah jar umpat aku nih begawi jar sidin lo. Apa gawiannya kak jar ulun lo. Anu jar sidin event organizer. Nah, ulun kada tapi bisa lagi jar ulun lo pada saat itu. Habis itu lo, karena aku lajari aja sedikit-sedikit. Nah, akhirnya ulun di sana terjun. Di event EO EO-an di EO nih. Jadi setiap ada event, ulun tuh tugasnya stage manager. Oh, mantap. Amun misalkan pian event lo, biasanya ada nang rancak di atas panggung ya, maarahkan, apa, memepet pian. Ya, bujur. Nah, itu gawian ulun bahari. Jadi nang ulun menyusun ngarannya rundown acara, ya, bujur, bujur. Ibaratnya meulahkan cue card MC. Ya. Nah, itu ulun seberataan. Oh. Maatur talent masuk lawan keluar panggung, itu ulun jua bahari. Itu 2009 tuh 2009 ulun. Sudah berkecimpung itu. Belum MC tuh ulun. Belum sama sekali. Belum. Jadi melihat orang aja teh. Melihat orang. Habis itu kenapa jadi MC? Ya. Jadi nah, karena ulun keasikan ma-EO, ulun kada ingat lagi kuliah. Nah, jadi lo ditelepon dosen ulun ya. Saat itu. Jadi jar, Yan jar, lagi di mana jar gitu. Oh ya baik lah ya dosen ya, menakuni. Ya, nah, dosen ulun nih hilang mahasiswa saikung. Nah, inggih, inggih Bu jar, lagi kerja Bu A jar lah. Habis itu, oh iya jar. Gimana penelitian kamu jar lo. Masak. Maka penelitian pulang. Iya penelitian lo. Oh, ngarannya anak IPA ya kalau anak IPA kada kawa jauh-jauh pada laboratorium ya, ya, ya. Hari itu. Oh ya, ulun nih sarjana kimia lah. Jadi nah, ulun lain psikolog, ulun lain ilmu komunikasi, tapi ulun sarjana kimia. Nah, tabungkar buannya. Jadi bujur jua jadinya nih. Iya lah. Ibaratnya tuh kita tuh bakat tuh kadada jua nang menyesuaikan pendidikan. Kadang ada, kadang, kadang, kadang ada. Kadang ada. Ya, kadang-kadang harus yang kayak ini jua gitu nah ya lah. Amun aku nih ada aja bangsa jurusnya guru. Nah, iya bujur. Ada aja kan bapandir kepada murid kan. Iya. Akhirnya talihai anta panu kayak itu nah. Amun ini kimia di lab. Nah, kayak apa pian menyambungakannya kali benar? Aku ya nih kada pikirakan itu nih. Bujuran lah. Iya lo. Batu bang misalnya kayak apa teh? Nah, habis itu apa nih sidin lo? Ikam jar handak lulus kah jar sidin ya kalau ancaman. Ancaman sebenarnya gitu loh. Tapi ya, mohon maaf, Bapak Ibu dosen, bukan bermaksud ya kalau bukan bermaksud gitu. Tapi ini jalan-jalan cerita historinya, ceritanya ulun nih nah bahari itu nah lo habis itu jar sidin lo handak lulus kah jar sidin atau handak OD, eh salah, DO. Nah. DO. Ngeri lagi. Ngeri banar ya lo. Karena ulun tuh 2 tahun itu kada ngambil cuti. Itu jadi ulun tetap ulun bayari, ulun tetap membayari gitu nah, tapi ulun tetap kayak gitu nah lo, ibaratnya kada ulun ambil cuti pada saat kada itu. Terminal kayak Bang Kada terminal, inggih. Jadi salah jua sih sebenarnya ulun karena mungkin ya banyak duit tadi kan ya, kalau mencari tadi, Masya Allah, tabarakallah. Kawan kok. Zaman bahari ya lah. Habis itu sudah ini, oh inggih Bu ai jar ulun. Akhirnya bulik lagi ke kampus. Nah, ulun off pada saat itu untuk event organizer pada saat itu. Fokus. Fokus sampai lulus ulun. Jangan sampai kada lulus ya kalau. Berarti sarjana kimia S.Kim. Kan aku S.Pd. Kimia apa? Aku kada kayak itu jua, Kak ai. Ai, aku betakun. S.Si., sarjana sains. Oh, sains. Iya, betul. Oh, ini SSI itu lah. Iya, betul. Jadi kalau misalkan lulusan Fakultas MIPA itu rata-rata selain komputer, disambatnya fakultas. Iya. Kan tahu jua di mana ya lo. Iya. Tapi orang tahunya sebutingannya banyak. Halo, halo, halo. Kan promosi jua ya kalau. Eh, kada apa-apa. Bujur, bujur, bujur. Nah, habis itu lah sudah ini itu pang gelarnya selain ulun ada satu S.Kom yang satu yang beda gelarnya. Oh, ambil kuliah lagi? Kada. Ulun ngambil S.Si. aja. Nah, habis itu kan ada lagi ngambil, tapi mengambil certified aja pang karena ulun ngajar public speaking. Oh, S.Kom itu tadi? Iya, betul. Alhamdulillah. CPS. Tahun berapa, Ti? Hah? Kamu Lulus kayak apa nih? Yang iya ambil kuliahnya ti. Ambil kuliahnya itu kelawasan pang ulun ni kuliah lah kayaknya. 2000. Habis itu kada kuliah pang, Kak. Jadi pendidikan di luar ya, pelatihan seperti itu. Nggih. Jadi kada yang ibaratnya ulun bertahan di kampus kada. Untung kamu tuh. Iya, makanya sebenarnya ini ada kejadian jua nih lucu nih sebelum ulun melanjutkan tadi boleh, kenapa boleh, jadi ulun MC gitu kalau. Jadi ada suatu ketika ulun tuh ditawari untuk mengajar. Ya. Mengajar di salah satu kampus swasta di Kalimantan Selatan. Ya kalau. Nah, jadi ulun tuh mengajar di situ. Imbah lulus tadi. Imbah lulus, udah lulus lah habis itu. Oh, banyak tawaran lah. Alhamdulillah, benar. Jadi ulun memulai karir tuh tahun 2012 pada saat itu. 12 bujur-bujur yang berkecimpung di dunia per-MC-an. Ya, entertain, nah, entertain lah. Entertain intinya gitu. Nah, 2012 ulun mulai, habis itu ada tawaran mengajar di salah satu kampus dan ulun tuh duduk pas banar di higa dari pembantu dekannya. Bidang mahasiswa pada saat itu. Jadi sidin ini menggemeti ulun pada saat itu tuh, anu jar, masnya Dulu kuliah apa aja sidin lo? Anu, Bu ai, jar ulun lo, ulun ni kuliah sarjana kimia, jar ulun lo tadi tuh. Oh iya kah, jar. Oh, dikira tadi sarjana ilmu komunikasi. S.Kom. Nah, ya kalo. Jadi awalnya, oh iya kah. Tapi kada apa-apa, Mas ai, jar. Pian hakun aja ditawari jadi dosen hari itu tuh. Masya Allah. Ditawari jadi dosen, tapi ulun sudah begawi pada saat itu. Oh, sudah di salah satu instansi. Iya, instansi sudah begawi pada saat itu kan. Dan ulun merasa itu sudah sesuai basic ilmu kayak gitu nah lo. Jadi kalau misalkan ulun meneruskan yang hanyar ini yang ditawarkan kayak gitu nah lo, tuh kayak harus matrikulasi lagi. Nah, ya bujur. Kalau Maulang-ulang pulang. Padahal tawaran menggiurkan pada saat itu. Nyata aja jadi dosen pada Jadi mahasiswa. Dosen, kuliahnya itu bayar cuma 50% pada saat itu. Lawan karena jadi dosen di situ. Ya, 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 ya. Paham, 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 paham. Menggiurkan sih sebenarnya, Menggiurkan itu. Tapi ya ngarannya rezeki orang masing-masing lah. Jadi ulun menolaknya secara halus pada saat itu, kayak gitu. Mohon maaf banar, Bu lah, jar ulun, karena ulun sudah begawi di tempat yang sekarang, kayaknya ulun tidak menerima tawaran itu dulu, jar ulun lah. Tapi kalau misalkan nanti di kemudian hari ulun ibaratnya berubah pikiran, Berubah pikiran. Gitu, nah lo. Jadi kena ulun bisa hubungin pian, Bu lah, jar ulun lah. Nah, akhirnya ulun minta kontak lawan sidin kayak itu. Nah, Dang, aku nih asa anu jua. Apa tuh? Mulai tadi bertanya-tanya. Ulun minum dulu lah. Eh, minum dulu. Asa haus nah. Nyata ai haus ikam. Allah, hai. Kita sudah 40 menit. Balum, balum. Balum, balum. Udah kata sambur nah, Kai. Ya, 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 aman, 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 aman. Tahu crispy krenyes. Kada salah ngarannya tadi. Bujur, bujur. Kita rasai dulu. Bujur, bujur. Biar amangnya himung nonton. Iya, boleh lah. Karena aku padahi tadi channelnya itu Poros Kalimantan ya. Anu, sudah buka lah? Sudah dong. Dipancingnya pulang aku. Bubuhan kawanan yang puasa, mohon maaf. Tapi pang kayak itu ke muka kamera. Nyaman, apa pian nih? Nyaman lo, nyaman. Nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman. Kada salah lagi. Nyaman lah. Mau ada tisu pulang di warung lima pala, tisu dari sini, sini lap berataan lawan tapi. Nah, Yan, sambil makan ini tadi lah, kita sambil bapandiran jua. Boleh. Aku mulai tadi pina ada kapikiran sadikit jua. Apa itu? Dari yang ikam gawi, nah, tadi kan MC, begawi instansi, begawi anu. Orang tua pang adalah ibaratnya mendukung dari ikam ini aja nak ai, yang sebuting ini aja dulu nak ai. Adalah kuitan ikam pernah bapandir nang kaya itu? Dukungan, dorongan orang tua deh. Dukungan lah. Yang jelas ngarannya kuitan pasti mendukung ya kalo. Nah, sebenarnya itu salah satu jua pang kenapa jadi ulun menjadi multi pekerjaan lah saat ini kayak gitu kalo. Jadi hari liburnya. Kadada lah, ibaratnya kan Senin, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin pulang nih lah, gitu nah lo. Jadi salah satunya yang memang tuntutan ulun sebagai pengganti kepala keluarga. Oh. Jadi abah kadada pada saat itu. Ading masih kuliah yang nomor 2. Ulun betiga badingsanak. 2012 itu. Abah tuh meninggal 2016. Oh. Nggih. Jadi abis itu lo karena abah meninggal, jadi kan tuntutan jua nih harus mendapatkan penghasilan lebih satu. Jadi anak pertama. Anak pertama. Masya Allah. Iya kalo, nah langsung aja keluar anu quotes-nya. Jadi abis itu lo karena seapa gerang gaji tenaga kontrak, Kak. Bujur, bujur. Ya kalo pada saat itu kayak gitu nah, apalagi ibaratnya membantu kuitan, kuitan bini berumah tangga aja pulang ya kalo. Kuitan, dangsanak pulang berdua tadi. Nah, bujur. Tapi yang ngarannya kalau misalkan kita berniat lah, berniat istilahnya lillahi ta'ala aja, ada aja tuh ibaratnya rezeki halal kayak itu nah ya kalo. Nah, dari awal ulun begawi kayak itu kayak niatnya. Pokoknya kalau misalkan ulun begawi, tolong cariakan rezeki nang halal ya Allah lah. Nah, itu kuncinya sebenarnya. Berdoa, minta doa restu kuitan jua. Nah, bujur banar. Bujur, bujur. Pokoknya ulun kada pernah lapas, Mak doakan, Mak doakan. Ya. Ya kalo, karena surga ulun tinggal sikung nih. Ya. Ya kalo, bujur, bujur, abah kadada kayak gitu nah lo. Jadi kawan mama doakan terus kayak gitu nah lo. Dan alhamdulillahnya kayak gitu nah lo. Mama selalu mendukung. Ya. Ada pernah sidin kayak, tapi sidin memperhatiakan nasak lawan anak, lawan anak ya, bujur. Uyuh kanak ya, ya kalo jaga nak lah. Nah kayak ada vitamin dimakan. Nah, bujur kayak itu. Jadi mama tuh lebih memperhatiakan kondisi fisik sih sebenarnya. Amun garing pasti kepikiran sidin. Tapi yang jelas ya kalau misalkan sidin sudah ridho, sudah ibaratnya mendoakan kita, insya Allah rezeki lancar, Pak. Bujur, karena doa kuitan tuh ya ibaratnya ridho ilahi jua. Nah, bujur. Ada jua di situ. Nggih. Jadi insya Allah dijabah terus. Nah, iya kalo. Ini pas banar lo Ramadan lo. Bulan Ramadan. Nah, ya, iya. Banyak-banyaki mohon ampun lawan kuitan buannya. Apalagi tadi kayak Kak Dian itu ibaratnya kuitan tinggal saikung. Sama kayak aku jua ya, Nay. Nah, ya kalau Aku talandung 2 tahun, abahku meninggal jua 2018. Abah kadada berarti jua lah. Abah aku kadada. Iya, Jadi, iya, iya. Aku walaupun anak terakhir, aku jua sebagai tulang punggung dalam keluarga. Mantap. Karena amun aku tulang sayap, aku kada wani begaya padahal nih. Aku bisa terabang dan bisa mengepakkan sayapku. Eh, jangan, jangan. Aduh. Tolonglah. Tapi Padahal awal-awal tuh udah anu banar, iya, khusyuk tapi banar. Bujuran aku memang merasakan tadi jar ikam tadi, ya, kuitan memperhatikan karena Bujur. Wah, anakku ini kadada liburnya jar. Iya, gitu. Eh, si bujur. Iki tuh. Kadada liburnya si Iki tuh aja begawi. Ya, makanya gitu nah lo. Yan, nah, Ya. Ini masih tadi asal pang, asal mau nih kan banyak buannya nih. Nah lah, aku mohon maaf ya nah. Iya, kenapa? Sebelum kita syuting nih buannya ai, aku mengisahkan. Aku men-story gambar Dian sebagai guest star. Oh. Dan ini berbeda dari guest star-guest star sebelumnya. Ada yang kirim salam, ada yang minta takuni asal sidin di mana, muha sidin tuh anu banar, Aduh, awet aduh, muda aduh, aduh. banar, apa rahasianya? Aduh. Sampai ya lah, aku bujur banar ya nih. Eh, kenapa, kenapa? Kada apa-apa lah. Eh, kenapa, Pak? Ini Jujur, jujur, tetakunan jujur. dari netizen nih. Netizen. Ini salah satunya yang paling poin banar nih. Nggih. Ka Dian tuh sudah ada yang punya kan? Ai. Uma jaku, eh. Ini bujur-bujur personal banar hari ini ya. Jar aku, Semua ini takuni. Jar aku yang ajak aku jadi takuni. Aku lah mampost story-nya. Kenapa jadi Aduh, terima kasih banar kakak Eki ini, ya Allah. Ya, Hai. Karena walaupun ikam repost, orang betakuni tetap di wadah aku kelihatan. Iya, bujur, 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 bujur. Karena kolomnya tuh ada pian. Aku handak betakun tadi dari buhan masing-masing netizen. Dari mana nih? Dari mana dulu? Dari yang tadi, asal. Asal. Ini Eh, ada anu nyamuk. Nah, sudah, sudah. Mas, sudah ya kalau kada apa-apa juga nih. Ini bukan nyamuk sudah. Apa itu? Dracula kecil. Oh, iya. Dracula kecil. Mengerikan nah. Nggih. Ya, ya, ya. Asal. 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 Jadi kuitan ulun itu Nah, ini dari juriat, ya, juriat, juriatnya. Juriatnya lah. Ya. Nggih. Jadi kalau mama itu asli urang Birayang tadi. Birayang. Hulu Sungai Tengah. Ya, Barabai, ya, Bataruh sedikit. Jadi kalau misalkan urang Barabai tahu ya kalau Tahu putih-putih dong. Langkar-langkar ya kalau. Tahu dong. Alhamdulillah. Arah Kanateh loh. Loko. Aku katuju Kanateh. Keren. Tempat wisata yang paling Nanti keren. Bujur, bujur tuh bagus banar nanti. Betul. Habis itu abah itu ada keturunan Margasari. Rantau. Rantau lah, Tapin. Margasari Tapin ya, Iya, banyak Tapin. lah Tapin. Iya, iya, iya. Nah, ini Iya, Google bujur. Map-nya nah. Bujur, bujur. Nah, Editor banyak menarik kali ya. Margasari. Iya, iya. Nah, tapi abah itu sudah kada di Margasari lagi, Di mana? Tapi tinggal di Martapura. Oh, abah Martapura berarti badiamnya anunya nih. Iya, jadi sudah bahari itu sudah di Martapura, hanyar tetamu lawan mama. Pada saat itu. Di Martapura, Banjarbaru atau Tetamunya di Birayang. Di Birayang. Karena kuitannya abah itu ada dingsanak sidin di Birayang jua. Oh, berarti pas bajalanan lah. Pas tetamu kaytu nah lah. Tetamu. Ngarannya mama tuh kan ibaratnya nang apa tuh ngarannya tuh kambang desa. Kambang desa. Nah, bujur. Wow, melihat ya kalau langkar banar bebinian nih. Nah, akhirnya langsung ditakuni. Tumbuhlah anu handak batatahuan. Iya, bujur. Kisah aku men-story akan anaknya sing ada. Batu batamuan. Eh, batamuan. Batu, batu. Bah itu kawin sidin di 2000, 2000 jar. Ada 2000. 1987. Ikam jangan bilang ada anu. 87, Iya, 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 87, bujur, bujur, 87, 87, 87. Umur kita 25. Ai, bujur. 87 pada saat itu. Iya, iya, Nah, iya. habis itu 2 tahun kemudian lahir ulun. Ya. Nah, itu pang. Oke. Lahir di mana? Lahir Martapura. Oh, Masya Allah. Ulun halusnya tuh mun pian tahu di Komplek Pangeran Antasari Kompas. Kompas tahu. Nah, seberang SMP, SMP berapa buhannya? SMP Ulun 2, di SMP 1. Seberangnya SD Jawa 2. Oi. Nah, SD Jawa 2. Oh, di dalamnya berarti lah. Dalamnya, nggih. Jadi kan dulu di situ ada Kiai Haji anu, siapa ngaran sidin, ulun mengiaunya abah-abah aja pang. Ya. Jajuli. Nah, Abah Anang Jajuli. Ya, Abah Anang Jajuli. Nggih. Nah, pada saat itu Ya. di situ alhamdulillah sempat tetamu sidin jua. Berarti Pada saat lahir itu. Di Martapura, Nggih. Banyak lawas hidup di Martapura. Oh, sampai ini. Karena ulun waktu tuh abah tuh lo pindah ke Banjarbaru. Oh, iya, pindah Banjarbaru. SD ulun di Banjarbaru. Habis itu SMP, SMA di Martapura. Oh. Kada SD, kada SMP jua pang, ulun MTS dulu. Transisi dua benua nih. Iya, Oh, bujur. Iya, iya, Karena iya. Dulu pada saat itu kakaknya abah itu kadada yang menjaga di rumah. Oh iya iya. Iya. Nah, jadi ulun nang disuruh mengawani Mengawani, sidin, mengawani gitu. Sidin. Nah, sekaligus ulun sekolah di situ. Nah, tapi imbah MAN, ulun sekolah di MAN bahari. MAN berapa? Ini biar kawanan tahu nih. Dulu MAN 2 Martapura. Oh, iya, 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 iya. Di Jalan Pendidikan. Pendidikan. Nah, itu. Oh, tuh MAN paling keren tuh. Nah, itu sekolah ulun bahari. Nah, habis itu lo, ulun nih bepadah lawan abah dulu, almarhum abah. Bah, jar ulun lo, ulun indah ih jadi penceramah. Allahu Akbar. Tapi ikam kena panggung jua wahini. Iya, tetap aja jua, tapi beda lo. Bergaul lawan ustadz lawan habib jua. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi memang beda jalannya ya, mungkin lah. Tapi alhamdulillah gitu. Ada jalurnya. Ada jua, alhamdulillah. Iya, iya, iya. Jadi akhirnya ulun sendiri yang memilih yang ke kimia tadi. Nah. Lulus MAN. MAN, jalur PMDK pada saat itu. Oh iya, iya, iya. Jalur undangan. Nah. Wahini SMBP kah ngarannya kayu? Macam-macam wahini. SPMB. Lain lagi itu. SMBK. Ya, nah ya. Habis itu lah. Ibu-ibu jangan tapi tiktokan lah. Iya. Anaknya tuh daftarkan SPMB tadi. Iya lah bujur. Iya, pesan moral. Semalam ada jua yang kada didaftarkan gurunya. Itu bang tadi. Ini pesan moral ya, iya, ulun iya, sebagai pendidik jua. Iya, bujur, bujur, bujur. Alhamdulillah tuh seorang kada kayak itu. Nah, iya, iya. Oh ya, ya, lanjut Yan. Yan, lanjut Yan. Yan. Kan dikira orang Kada kawa pian nih. Kira orang kira orang tembak langit nih aku nih. Karena imbah ini aja kita bertiktokan lah. Ini bahayanya kalau pina ada yang mau ulahakan lagunya. Iya, bujur, bujur, lanjut, bujur. Mbak tuh Nah, lulus MAN. Lulus MAN, habis itu ulun kuliah yang tadi kimia. Oh, berarti kadada nang ibaratnya stuck apa-apa tuh sekolah ada deh leh. Kadada pang. Pas kuliah bener aja teh. Kuliah tadi pang, karena mungkin godaan tadi pang lah. Ya, Godaan. terasa mencari duit sudah. Mencari duit itu pang sudah, mencari duit sorangan, kemudian jumlahnya yang Ya. alhamdulillah tuh gonol lah untuk kita gitu nah lo. Nah, itu pang sudah. Nah, akhirnya lo disuruh menyuntungakan kuliah lawan dosen tadi. Ini bulik pulang nih. Wah, alurnya nih kayak film juga ya lo, atas bawah atas bawah. Kalau pina dijadikan orang film gitu. Ikam main, aku sahabatnya. Iya, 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 iya. Habis itu lah Iya, iya, iya. sudah nih disuruh menyelesaikan kuliah, kuliah sudah selesai. Akhirnya ulun memilih untuk tidak masuk lagi ke dunia event organizer secara keseluruhan, Ya, tapi vakum lah dulu. Iya, vakum dulu, tapi ulun handak, ulun tetap, ih, ulun mencintai ngarannya entertainment Ya, entertain nih. Nah. Entertain ini sangat mencintai gitu nah lo. Abis itu, Manggung-manggung apa ih, nih. Ketuju gitu nah melihat acara apa segala macam, mengaturakan acara orang kayak gitu nah lo. Akhirnya ulun merasa ulun kawa nih masuk di jalur MC. Oh, iya. Nah, karena basicnya sudah dapat. Linknya ada. Link ada, kemudian ulun sudah paham ya kalau kayak apa mekanisme acara dan segala macam, karena ulun sudah maulah ronde dan segala macam jua di sana gitu nah lo. Akhirnya memantapkan diri pada saat itu kayak gitu nah lo. Nah, orang pertama yang ulun hubungi ini semoga kena Kada apa-apa. kakak kita melihat lah. Mungkin Kakak yang melihat. Acim, Kakak Acim. Alhamdulillah, Nah, kak anggota kita. Iya, betul. Siap anggotaku. Kakak Acim pada saat itu ulun hubungi pertama kali lawan Kakak Acim tuh lah, jar ulun, Kak Acim, ulun ini handak cuy jadi MC kayak pian. Tahun 2012 tuh kan Kakak Acim lagi meroket lah, sedang gitu, nah. Naik-naiknya. Iya, lagi naik banar pada saat itu. Nah, habis itu ulun kisahi lo bahwasanya ulun handak jadi MC jua kayak pian. Akhirnya dijulungi sidin job. Job. Job ulun tuh. Job pertama berarti. Job pertama dijulungi Kakak Acim. Terima kasih Kakak Acim, luar biasa. Ini Ya, kalau salah satu figur yang sangat berperan banget dalam hidupnya. Iya. Pian berarti. Ulun kada kawa ibaratnya melupakan banar jasa sidin tuh pang. Dan sidin orang baik, alhamdulillah. Ini wahini sidin jadi anggota wakil rakyat yang baik jua. Iya, iya, semoga amanah jua ya kalau amanah sidin ya. Terus sidin. Bujur, amin. Nah, habis itu ulun ingat banar job pertama kali yang dijulungi sidin adalah ulun me-MC salah satu brand kendaraan yang ada di Indonesia. Ya, oke. Itu pertama kalinya di lapangan Dwiwarna Tapin. Masya Allah, ada yang di Dwiwarna berapa ya tuh, hai? Ada yang Tapin apa ngarannya? Tapin itu, aduh, lapangan di muka Gedung Biru, Nah, nggak salah. Nah, pokoknya itulah. Ya lah. Kok, karena di anu aja lah, Nah, di sini, dicariakan ya. Cariakan ya. Minta rela produser. Guys, kita mulai PR pulang. Habis itu lah, Iya, iya. Ulun dibariin job di situ 2 hari. 2 hari, berarti 2 hari jobnya, bemalam di situ. Jadi lo jobnya tuh dari jam 8 pagi Allahu Akbar. sampai jam 10 malam. Allahu Akbar. Suah lah pian gitu jua. Pernah. Iya lah. Jam 8 sampai jam 10 malam. Masih ingat lah berapa? Ah, fee-nya. Zaman itu 2012 itu 500. Masya Allah. Satu hari loh ya. Ya, satu hari, 500 ribu satu hari pada saat itu. Jadi 2 hari kan totalnya 1 juta nih. Ya. Kan lumayan ya. Ya, tapi makan apa-apa, transport dapat, sudah, ya. Sudah di-cover sama mereka. Habis itu lah ulun takuni bahasa nih. Nang ngarannya seorang nih buhan event jua bahari ya kalau menakuni ya. Anu bang, ini selain MC ada lagi lah pengisi acara. Ya, ya. Nah, menakuni kayak itu pada saat itu. Jadi lo ada aja sidin. Elektun. Electone, ya, Electone lawan penyanyinya lo. Nah, kayak itu nah lo. Sudah berapa lawas Bang jar ulun menakuni. Sejam ja pang jar. Masya Allah. Jadi pian hitung ja lah jam 8 pagi sampai jam 10 malam. Jam sampai 10 malam. Dikurangi sejam. Ya, dikurangi sejam ya. Aduh, 11 jam lebih. Iya lo. Iya lo, iya lo. Nah. Adang buatnya. Hitung nah buatnya. Belajar matematika kita mah hari ini. Iya kalau. Ya, nah, pokoknya 10 jam lebih kan begawi. Iya, 10 jam lebih. Pian tahu lo kalau misalkan produk-produk kayak itu tuh kita harus mempromokan. Ya. Nah, jadi ulun bepandir aja tuh gawean ulun tuh. Dari jam 8 pagi tuh harian lah. Sampai jam 10 malam. Isuknya tasungsung sekalinya. Ada senam pagi setengah 7. Aduh, makin anu. Ih, makin bertambah nah. Iya. Ya Allah, jam ulun nih makin bertambah gitu nah. Tapi karena kita saking gembiranya, excited kayak gitu nah, karena itu adalah job pertama kayak gitu nah. Ulun lalui itu. Berarti ini salah satu pengalaman menarik. Ini pengalaman yang kada pernah ulun handak lupakan karena ini adalah awal dari perjalanan karir seorang Dian Hasri pada saat itu. Nah, jadi lo 2 hari lo eventnya, Kak. 2 hari eventnya, seminggu ulun hilang suara. Maka dahulu tuh kita kada tahu lah memulihkan suaranya kayak apa. Kada kawa pian bahari itu ya. Kita kada tahu lagi ramuannya apa dahulu tuh lah. Teknik kan kada tapi bisa jadi awal-awal ya kalau kutiak, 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 kutiak. Di lapangan pulang. Nah, 2 hari. Pang sudah dua, pokoknya 7 hari itu kada ada suaranya ulun. Kada. Seminggu ikam hilang suara. Seminggu kada ada suara. Jadi kayak bapak itu kayak itu, Bang. Kayak master bahasa, iya, bahasa isyarat jadinya kayak itu nah lah, kayak itu. Jadi itu pengalaman yang luar biasa pang menurut ulun. Tapi apakah Dian Hasri pada saat itu mundur? Ya, down. Tidak. Adalah. Maju terus. Maju terus. Itu ada lagi pengalaman yang kedua. Minum dulu, pinanya asam lambung naik. Iya, alhamdulillah. Ya Allah, minum dulu. Asam lambung meriga kan. Meriga, kawan. Ih, kakanyangan pang. Nah, ini buannya salah satu bukti bahwa Dian ini kayaknya hanya ini yang mengisahkan yang kayak ini, kayak ini lah. Di podcast lain kayaknya belum. Dan kita Poros Kalimantan sangat beruntung menggali ini. Aduh, ini karena ini pertama bujuran nih bagi saya ini lah. Iya, bujur. Masya Allah. Karena kalau misalkan ini kan ibaratnya kayak semacam pengalaman ya. Ya, bujur. Jadi pembelajaran. Pembelajaran. Mungkin kalau misalkan MC-MC sekarang, ini mohon maaf nih, bukan kita pengen ibaratnya membilang sama apa ya, kayak instan, jalur instan kayak gitu nah, nah. Lewat sosial media kayak gitu nah, karena mereka sangat terbantu dengan sosial media untuk saat ini kayak gitu nah. Kalau kita kan bahari kan muntung ke muntung, guys. Kadada lalu. Kadada lalu. Aku awal jadi komentator. Nah, bujur lo. Kadada media sosial. Ada. Jadi memang sangat terbantu untuk MC-MC yang sekarang promotingnya dengan sosial media kayak gitu nah lo. Ya, ya, ya. Kalau bahari itu dingai, wah, ading. Bujur, bujur. Ading. Umur salawe mau madahin anu. Iya, bujur, bujur. Silakan. Iya, pokoknya bahari itu kadada dingai karena sosial media. Ya kalau jadi ibaratnya nomor telepon tuh nah dari EO ya kalau dari pihak yang punya event itu jangan sampai hilang bahari tuh. Bahkan kita bahari itu pakai aplikasi WeChat, BBM. WeChat, BBM. Iya, bahari itu kayak itu KakaoTalk. Nah, bahari banar. Line. Line ya jual Line. Iya, Line ya bujur sempat lah di Line ya juga. Nah, itu pang. Jadi bahari itu luar biasa banar pang. Sangat-sangat berguna banar kalau misalkan kam bisi kontak atau misalkan nih lo, ikam nih bakawan lawan MC terkenal kayak Acim tadi nah. Acim tuh yang mempromokan kita. Nah, dan kadang inya kena tandemi aku jar. Nah, bujur banar. Jadi memang dulu tuh ulun rancak tandem-tandem. Tandem-tandem lah. Tandem-tandem pada saat itu. Jadi banyak event-event yang memang produk-produk. Gitu. Ada satu kejadian yang ulun bujur-bujur kada kawa lupakan jua. Menarik kah, mengharukan kah, mengasyikkan? Lucu sih sebenarnya. Ah, lucu, oke. Lucu sebenarnya. Oke, iya, jadi lo kayak ini ulun lawan kawan ulun nih MC produk jua nih. Berdua. Berdua. Roda empat pada saat itu. Oke. Roda empat. Luar biasa habang, itu. Yang habang. Iya, luar biasa itu. Nah, ya kalau nah, habis itu kawan ulun nih rancak me-MC roda dua yang warna biru. Alahai. Nah, Alahai. Jadi inya nih karena mungkin product knowledge-nya sangat-sangat ibaratnya di luar kepala dan tidak sadar menyebutkan Tasambat. Tasambat pada saat itu. Kayak apa mun jadi pian tersalah sambat? Ada bubuhan sales marketingnya masam muha urang. Untungnya, untungnya itu roda empat. Manajer aman lah. Aman aja itu. Untungnya roda empat, Kak. Yang disambat kan roda dua. Ya. Jadi lain kompetitor. Beda. Nah, iya. Tapi nang ngarannya kawan nih dup-dupan jua lo. Karena ikam salurannya nih. Ih, ya kalau habis itu akhirnya Pokoknya sempat krik-krik setumat, langsung aja ulun timpali. Pada saat itu lawan produk knowledge si roda empat warna habang tuh. Ya Allah, Dian. Kayak apa pian? Aduh, tapi itu lain yang iki lo, lain lo. Lain, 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 lain. Kita tandem kan kadada yang itu kalau kadada, aman lo. Kita tandem terakhir ulang tahun. Ulang tahun, tapi itu artis lo. Iya, artis. Dan kita bingung, inya kan mau disawer. Yang dapat saweran malah kami. Karena rezeki anak yatim. Iya. Alhamdulillah. Ya, Yan. Alhamdulillah. Dasar lain ya, Nay. Itu, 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 inya itu. Orang, ya orang tuh Allah tuh sudah batur. Ya. Nang ini kada handak. Padahal sidin tuh artisnya. Iya, bujur. Nah, kita yang di Jason tadi. Giring, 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 giring. Takup, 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 takup. Oke, mainkan. Ya Allah, rezeki kita mana ya, mantap. Alhamdulillah sih itu. Ya Allah. Mbak tuh Bang Yan, tadi yang kawan tuh. Jadi abis bos itu tuh kan apa-apa. Dan alhamdulillahnya lah, yang ngarannya kita bisi manners lah, ya, bisi bujur. Itu tuh harus lah ya. Ya. Maksudnya setelah kita habis acara tuh paling kada kita harus minta jua nih advice. Sambil makan. Nasihat jua dari yang ampun acara kayak gitu nah lo. Jadi ibaratnya apa nih kekurangan kita, review lah. Feedbacknya lah ya buat kita kayak gitu nah lo. Apa yang hendak ibaratnya yang diperbaiki Nah, review ya apa, testimoni ada juga lah. Ya, testimoni boleh ya, testimoni lah. Ih, bujur boleh tuh. Jadi kan ibaratnya kita memperbaiki lagi nih kalau misalkan kita dikiau lagi kena ke depannya supaya nyaman. Bujur, bujur. Nah, kalau misalkan yang hanyar pemulaan MC jua itu juga harus kayak itu nah. Itu masuk dalam maintenance. Bujur. Nah, supaya jangan sampai kita nih terlarut-larut star syndrome. Nah, bujur. Itu kan bahaya. Karena yang ngarannya sosial media tuh kayak dua sisi mata uang jua ya. Bujur ya. Iya kan? Bujur ya, nih. Ada yang ibaratnya positif, ada yang negatif kayak gitu. Ada yang maambung, ada yang melencung. Nah, ada tuh. Adakah? Ada, ada. Ikam aja dulu. Halo, pang pian nih. Kita banyak bongkar dapur hari ini. Banyak banget bumbu dapurnya hari ini lah. Pokoknya itu sih. Berarti setingginya namanya Dian, Dian tetap memperhatikan yang namanya, oh, ulun nih ada kekurangan kada? Harus, harus. Minta penilaian lah, ibaratnya tuh bahasanya ya Allah. Iya. Jangan merasa puas juga. Kada boleh pokoknya. Karena kayak apalah yang ngarannya belajar tuh kada melihat seberapa tuhanya kita kada sih. Bujur. Nah, ya kalau jadi ibaratnya selama kita punya kemauan untuk belajar, memperbaiki diri kayak gitu nah lo, insya Allah kena kemampuan dan kualitas diri kita tuh semakin meningkat kan. Nah, luar biasa. Dian Hasri buatnya. Quotes-nya nih kawa dipotong di YouTube, di YouTube, di TikTok. Di TikTok lah, masya Allah. Hai, lu. Karena bujur jar Dian tadi. Iya. Jangan pernah merasa puas jua ya nah kita ya Allah. Bujur. Lawan jua perjuangan yang mulai awal dari bawah sampai ke atas nih. Ini kada harapan capat pudarnya daripada nang dapat nang di instan. Ya, bujur. Karena itu sudah banyak contohnya. Banyak contohnya sudah buatnya ai, ading-adingku ai berataan. Nah. Apalagi Gen Z nih, wahini. Tolong jangan pernah patah semangat. Mun ditolak urang bagawi apa-apa, tetap cari tempat gawian nang surat lamarnya tuh ikam ulah aja terus. Masukakan ya bapak. Iya, bujur. Iya lo. Karena apa ya, ngarannya begawi pun kan harus perlu pengalaman lah. Bujur. Ngarannya MC pun juga harus kayak itu, kayak gitu nah lo. Mencoba. Bujur. Jangan supan batakun tadi jar Dian. Kenapa jadi ibaratnya sampai wahini ngarannya Dian Hasri masih memikirakan kontennya, ya, mula video apa segala macam. Bujur. Karena ibaratnya supaya ada tetap nah dikiau orang, orang melihat juga reviewnya kita kayak apa. Zaman. Nah, bujur. Ada katalognya sorang. Nah, harus ya kalau pian ulah konten jua. Ah, yang itu, itu. Nah. Oh, itu hantu tuh orangnya. Iya kalau apa-apa aja ulah konten. Jadi memang sangat-sangat perlu untuk sekarang ini gitu nah. Apalagi kalau misalkan kayak kita nih lah. Ya. Kita kan berbeda generasi nih lawan bagiannya gitu. Ya. Kita kan ibaratnya generasi ya, 25, 26. Lebih anum kayak gitu lawan millennials gitu kan. Nah, jadi ibaratnya kita harus belajar. Belajar sih intinya gitu. Belajar. Jadi jangan pernah merasa di puncak kami ini kada jua. Ya, inggih, bujur. Ih, Yan, aku tadi kan banyak mendapatkan apa nih, apa yang kamu sampaikan, lawan jua ikam pengalaman dari awal sampai wahini Dian, seorang Dian Nasrin. Inggih. Ada lah Yan, kisah nang paling mengharukan selama ikam di entertain kah atau berusaha yang maulah hati ikam tuh ada, ternyata aku nih harus bersyukur jua lah. Nah, gitu. Oh, oke. Adalah pernah momen itu. Titik di mana aku merasa kayak, oh, kita harus bersyukur dengan posisi kita saat ini, kayak gitu nah lah. Adalah pernah kayak itu. Sebenarnya sih ada satu kejadian yang menurutku bahwasanya kita harus benar-benar mempercayai yang namanya keajaiban Tuhan. Nah, Nah, ini kayak Ya, anu, ibaratnya tuh siraman rohani ini. Rezekinya, oh, bulan puasa. Iya, bujur, bujur, bujur. Makan dulu tahunya ya. Iya, iya. Iya, mana, mana. Nah, jadi lo, Kak, ini kejadian MC jua pada saat itu. Jadi lo, ulun sudah Di kota mana? Di Banjarmasin. Banjarmasin. Pada saat itu. Jadi lo, ulun tuh sudah teken kontrak, cile, teken kontrak. Acara apa? Acara salah satu toko yang menjual emas punyanya pemerintah. Oke. Nah, gitu. Sebut saja itu brand A. Ah, ya. Nah, ya. Habis itu lo, sudah nih ulun nih dibarii sudah apa aja yang ulun harus lakukan pada saat MC apa segala macam. Dan ulun tuh pada saat itu lagi sakit tenggorokan. Oh, pas acara tuh? Sakit tenggorokan ulun. Bujur-bujur ulun bisi suara tuh cuman kayak suara orang payat tuh nah, kada kedengaran. Ya, ya. Kayak udah, kayak itu aja nah. Ikam makan vitamin yang ulun sudah minum, anu, produk itu, larutan yang ada itunya. Ya, ya, ya lah. Ya, kita supaya aman, sama-sama aman nih. Kena ada yang maumpati. Karena tiba-tiba tetot, tetot ya lo, banyak banget sensornya di sini. Kadang kena ada yang maumpati, oh, kada jua aja. Oh, iya, iya, iya. Itu. Ini tips jua lah. Iya. Habis itu ada jua tablet hisap sudah jua. Ya. Banyaki banyu putih sudah jua. Guring. Istirahat di Vulcan jua kayak gitu lo. Tapi memang mungkin pada saat itu memang kecapean sih. Oh, memang kecapeannya. Nah. Makanya untuk sobat-sobat MC yang lainnya gitu, ya, ngarannya kesehatan tuh penting banget sih sebenarnya untuk dijaga, terutama kesehatan suara kita. Bujur, istirahat tuh penting. Nah, inggih. Nah, habis itu lo, Kak, ulun JR pada saat itu. Kondisi JR itu, ulun kadada suaranya masih. Allahu Akbar. Di JR loh, H-1. Ya Allah. H-1 kadada suaranya, Kak. Mah itu, Kak, ngalih banar tuh perasaan ikam. Pian pernah kada jua? Pernah. Pernah hilang suara kayak apa lo rasanya? Wow. Nah. Supan ada jua kadang. Nah, ya kalau jadi bujur-bujur itu, Kak. Jadi abis itu lo, malamnya sebelum isuk MC tuh sempat kayak ada beucap tuh lawan Tuhan gitu. Ya. Ya Allah, acara urang nih 2 jam ja ya Allah. Ya Allah, parak banar. Ih, sudah kayak model 2 jam ja lagi nih. Apa maksudnya kayak durasinya 2 jam aja. Tolong pang ya Allah, adakan ja suara ulun nih ada 2 jam orang acara nih nah. Ya Allah. Bujur-bujur kayak hopeless banget tuh nah, kayak merasa kayak kada ada lagi jalan keluarnya gitu nah, selain yang diserahkan oleh ampunnya gitu nah. Habis itu sudah tahu lah pian. Masya Allah nih bujur-bujur kayak Ini satu the real pengalaman ulun gitu nah pada saat ulun MC pada saat kejadiannya. Itu. Ada suara ulun. Ikam pas imbah. Anu, suara ulun pas 2 jam acara orang itu. Ya Allah. 2 jam acara itu ada suara ulun. Dan ulun tuh kayak handak menangis ketika lagi acara apa segala macam gitu lah. Tapi awan ulun pada saat itu Hana Halabi. Ya, ya, ya. Nah, inggih. Keluarganya. Ya. Nah, ini habis itu anu, wah Kak, ada kayak suara pian. Ada suara pian, sudah aja, alhamdulillah. Dan ulun tuh bujur-bujur kayak minta tolong lawan bagian soundman jua lo. Bang, jar ulun lo, suara ulun dinaikakan bang supaya kawa keluar suaranya tuh. Minta high, minta high. Ada jar sidin, suara ikam sudah keluar nih jar sidin. Kada usah aku atur-atur jar sidin lo. Sudah. Nah, bujur-bujur kayak 2 jam handak closing kah? Suara ulun tuh payat pulang. Alhamdulillahnya tuh nah, selesai acara orang tuh. Nah, itu yang kejadian yang bujur-bujur kayak, oh, jar ulun lo, ibaratnya Allah sudah baatur. Iya, maksudnya kayak ternyata Allah ini ibaratnya mau karirnya ulun nih nah kada sampai di sini aja. Bujur. Ya kalau dibantu ini sidin kayak itu nah sampai ada suara ulun lagi pada saat itu, dan itu kayak pengalaman yang ulun biasanya share kalau misalkan ulun lagi ngajar atau apa gitu nah, bahwasanya segala sesuatu persiapan apapun yang sudah kita lakukan sebaik mungkin, kalau misalkan di atas kada meridoi, kada akan berhasil kayak gitu. Jadi awali dengan niat, Nah, bujur. Doa jangan kada ingat. Nah, bujur. Nah. Ikhtiar banyak-banyak ai. Bujur. Masya Allah. Lima waktunya, Nah. yang muslim. Aduh, ini berubah kah jadi acara apa Beda nih? Bulan puasa nih. Anu, editor mohon kawalah di sini kayak Iya. anu, Apa itu? Figura lampu, lampu Ramadan. Iya ampun, nah, bujur, bujur. Iya. Banyak tadi kan memadahi tips dan trik, tips dan trik. Adalah tips dan trik gasan kakawanan kita nang ading-ading kita yang mungkin hanyar mulai, masih proses, kemudian sudah menuju ibaratnya hendak yang ke pro lah atau apa gitu. Iya, bujur. Nah, mungkin ada tips and trick gasan bubuhannya. Mungkin ya sedikit aja lah. Karena Sedikit aja. Karena mau hendak banyak Bujur. Ke Dian Hasri apa tadi? Kelas. Ya, kelas, bujur. Jadi HC singkatannya. Mantap lah. Nah, bujur. Yan, jangan lihat 5% ya. Mantap, mantap. Kena ulun berikan spesial promo gasan sidin nih. Ya, Oke. Tips and trick gasan Tips and trick gasan yang hendak memulai jadi MC. Ya, little-little aja. Ya, yang little-little. Nah, yang jelas tuh lo, pian harus bujur-bujur niat pang. Niat. Ya kalau misalkan pian ibaratnya niatnya apa gerang nih, terjun di dunia entertainnya apa gitu nah lo. Apakah hendak jadi MC yang bujur-bujur MC formal, kan banyak acara nih. Bujur. Banyak, ada formal, ada semi formal, ada non formal jua. Kalau misalkan pian lihat sidin nih, sidin lebih banyak yang non formal. Non formal, ya, hiburan. Kalau hiburan lebih banyak. Kalau ulun banyak ke formal, semi formal. Nah, itu harus kenali dulu. Ya. Handak terjun di mana dulu. Ya. Karena masing-masing tuh preparationnya atau persiapannya berbeda-beda kayak gitu nah. Kalau misalkan Keki mungkin dengan baju yang santai aja kawa MC. Kawa. Ya kalau beda lawan ulun. Ya. Ibaratnya yang apa, terikat dengan harus warna apa, Formal. Formal gitu lah, harus clean, bersih dan segala macam kayak gitu nah. Itu. Kemudian yang kedua, pokoknya kalau misalkan di awal-awal jangan berpikir bahwasanya fee-nya harus besar. Bujur. Ya lah. Iya, iya. Pertama yang harus kalian tahu atau misalkan kalian harus dapatkan adalah experience-nya dulu. Bujur. Pengalamannya dulu. Kayak gitu jar ikam tadi kisahkan tadi. Iya, experience-nya dulu diambil gitu nah. Karena yang namanya harga itu akan mengikuti. Bujur. Ya kalau sebaiknya, sebagus apa kita MC, itu harganya akan mengikuti kena. Gitu nah. Banyak apa ngarannya rekan-rekan MC ulun kayak gitu nah. Nya wahini bakategori. Ba-price list. Ih, ulun gin. Iya, aku ba-price list jujur, jujur lah ini lo ba-price list. Ba-price list, iya lo. Disuruh. Tapi ibaratnya itu adalah sebuah harga, ya, harga yang klien kita bayar untuk experience, untuk pengalaman kita disesuaikan selama ini, gitu nah. Bujur, inggih. Ulun sebenarnya kada supan sih, maksudnya kayak orang-orang tuh pasti pian mungkin kada pian aja sih, mungkin ada mendengar jua dari orang gitu nah. Oh, si Dian Hastri tuh MC mahal. Ya, ya kalau mungkin karena Iki itu kan pernah disambat orang itu. Apa, mungkin karena banyak acara-acara ganal sudah di-MC-akan apa segala macam. Sebenarnya itu adalah konser artis. Ya, itu kan adalah harga yang dibayar untuk pengalaman kita sampai dengan di posisi saat ini. Bujur. Kayak gitu nah lo. Nah, itu yang harus mereka pahami sebenarnya. Kemudian yang ketiga, selalu buat konten-konten yang ibaratnya memberikan satu edukasi, ya kan? Kemudian juga promotingnya harus digencari lagi. Kalau misalkan memang market kita, target market kita itu di sosial media, Bujur, ya. Berarti kita harus membuat yang namanya konten di sosial media lebih banyak pada saat itu. Nah, kemudian yang keempat, jangan lupa yang namanya kita harus memperbaiki diri kita. Bujur. Which is kayak kita harus tetap belajar. Ya. Ya kalau ada perawatan. Nah, perawatan juga. Ya. Grooming juga harus. Wah. Ya kalau Nah, jadi pertanyaan, Yan. Perawatan dirimu ini di mana, Yan? Yan? Aduh, hai, ini boleh lah di-spill di sini. Boleh, boleh. Nah. Ikam nih ibaratnya jar orang tuh apa ya, metropolis lah ya bahasanya. Metroseksual sih. Ya, metroseksual biasanya lah. Untuk Tapi ininya. Perawatan ikam di mana, Yan? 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 Oke. Itu kuncinya. Aduh, hai. Di mana, Yan? Dah, alhamdulillah banar nah kalah. Sampai dengan saat ini mungkin sudah ini jalan ke 2 tahun kedua. Alhamdulillah. Ulun menjadi brand ambassadornya produk ini kayak gitu nah lo. Dan alhamdulillah sangat-sangat berguna untuk kita sebagai Ada bukti. MC, ada bukti. Ada gitu, nah. Buktinya. Ya. Nah, jadi sebenarnya sebelum saya promokan apa sih sebenarnya gitu loh. Jadi itu sebenarnya awalnya tuh kawan kita jua, Kak Heni Edzelina. Oh iya iya iya. Iya. Kak Heni itu menawarkan, Alat Beb, kawan jar, tuh. ih, Beb, Sohib jar. kita Ih, tuh. itu bestie Iya, banget bestie sudah. kita Aduh, tuh. terima kasih luar biasa. Jadi ditawari oleh si Heni kan, Beb, jar, ada nih, jar lo, namanya Dokter Lutfi. Oke. Dokter Lutfi ini yang punya brand itu. Iya. Nah, kemudian dia lagi cari brand ambassador cowok. Oke, brand ambassador cowok. Karena yang namanya perawatan itu bukan hanya buat cewek, tapi untuk cowok juga, Cowok juga kan. Wajib. Nah, gitu nah. Jadi dia pengen cari figur yang benar-benar punya satu hal yang bisa ngasih insight buat orang bahwa yang namanya cowok itu perlu perawatan juga gitu nah. Dan ibaratnya ini nih tampil di publik. Betul gitu. Kemudian akhirnya ketemu sama si dokter, dokternya oke. Langsung tanda tangan dan alhamdulillah jadi brand ambassadornya Rumah Ratu. Weh, mantap. Kawanku mantap masuk insight-nya. Ah, bujur, bujur, bujur. Berarti nah ini salah satu penting gasan bubuhannya. Ya. Jadi tadi tips dan triknya jangan kada ingat. Bujur. Dan Dian, untuk ading-ading kita Gen Z. Gen Z, Ini kan kita saat ini Gen Z ini kan macam-macam. Pokoknya macam-macam lah. Ada di sosial media dan lain-lainnya. Oke. Apa harapan ikam gasan Gen Z Indonesia? 4 20, 2035 kan 2000. 2025. Ya, gasan generasi emas lah nanti. Oh, 2045. Ya, ya, untuk generasi emas. Aduh, aku ya. Makanya aku awal betamu inya, inya bahasa Inggris, aku bahasa apapun bisa. Tapi jangan dijadikan satu panggung kita. Tolong, tolong ibu bapak. Kasihan kami. Aduh, hai, tapi kada apa-apa kalau misalkan Itu kita pengalaman. Satu panggung kan kawa kita melengkapi ya. Alan melengkapi. Nah, bujur, bujur. Heboh kemarin itu. Namun sayang beliau tidak jadi. Iya, iya, iya. Oke, Yan, lanjut, Yan. Oke. Nah, pesan buat Gen Z. Generasi terutama Gen Z di tahun 2025 dan seterusnya gitu loh. Bahwasanya saya tahu bahwasanya Gen Z itu yang namanya sosial media itu adalah seperti dunia mereka. Nah, yang saya sudah bilang tadi gitu, bahwasanya yang namanya sosial media itu seperti dua sisi mata uang. Kadang-kadang bisa bernilai lebih, bisa bernilai kurang. Nah, apabila kamu pengen menambah yang namanya value dalam diri kamu, ya kan, berikan sesuatu hal yang punya nilai tambah. Which is berikan misalkan kalau misalkan pengen jadi MC, bikinlah konten tipis-tipis tentang MC atau misalkan mengedukasi lah sedikit-sedikit kayak gitu dengan cara Gen Z seperti itu. Nah, kemudian kalau misalkan ada kurang-kurangnya, ya kalau bisa kan sekarang bisa ya namanya di-share ke teman-teman kita yang private gitu kan. Nah, itu dikurang-kurangi juga konten-konten yang menurutku itu hal-hal yang kurang positif yang nggak usah di-share kayak gitu. Nah, jadi kita harus lebih bisa memilah aja sih gimana caranya kita bisa mengedukasi. Sebenarnya edukasi itu bukan hanya untuk orang lain. Edukasi itu yang terpenting adalah untuk diri kita sendiri. Untuk diri kita sendiri, betul, betul. Ulun Ka Eki lah, pribadi, kalau misalkan ulun membuat sebuah story, ulun dapat di sosial media misalkan, dan ulun membuatnya menjadi sebuah story, itu hal yang biasanya ulun buat menjadi motivasi untuk diri ulun sendiri. Oke. Dan ternyata ulun lihat story-story orang lagi kan, ternyata ada juga yang merepost. Oh. Berarti hal yang ulun merasa itu sebuah hal yang positif bagi diri ulun, ternyata orang lain merasa juga bahwa itu adalah sebuah yang positif buat dia. Kayak Dan gitu. Bermanfaat pastinya. Bermanfaat bagi orang lain. Jadi yang jelas selama hidup kita harus yang namanya bermanfaat. Bukan untuk diri kita sendiri, tapi juga untuk orang lain dan juga sekitar kita. Wih, luar biasa. Nah, ini buannya jar orang tuh podcast daging berataan. Walaupun kita makannya tahu. Iya, Masya Allah. Dian, terima kasih. Aduh, sudah untung kan sudah. Dua kali timer mati. Berarti sudah habis banyak. Oh, iya, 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 Tapi Masya Allah. enggak, Luar biasa. Ini luar biasa. Oke. Ibarat kata perbincangan ini, berkisahan kita ini banyak menjadi salah satunya ibaratnya motivasi gasan orang lain. Bujur. Kisah kita bisa menjadi modal gasan orang lain untuk pembelajaran buat inya jua. Oke. Nah, dan ini mudah-mudahan ilmu yang diberikan Dian, walaupun lah sedikit menurut buan pian, tapi buan pian bisa banyak setelah masuk Dian Hasri. Wih, Cukup ditunggu. hubungi. Nah, Iya, ditunggu, Eki Mores. Ditunggu. Jangan. Dian Boleh, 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 manajer, Ya. manajer hanyar. Awa aja lah, ulun lah. Tapi Iya, buannya iya, iya. bisa bujuran ilmu lawan sidin ini banyak. Iya. Bagus banar. Dian, sukses terus di Inggih, terima kasih, Kakak. Mudah-mudahan kita dapat terkumpul pulang job. Amin, amin. Karena di 2025 ini gambarannya pinanya banyak banar efisien. Kada usah menunggui kena-kena nih beberapa event ya, efisiensi sudah lah. Aduh, hai. Tapi yang jelas, yang namanya rezeki kada pernah tertukar ya, Kak. Bujur banar. Nah, Allah ya tuh sudah mengaturakan rezeki kita masing-masing. Bujur, bujur. Apalagi kita yang bersungguh-sungguh. Nggih. Kun fayakun, insya Allah yang kita inginkan maka terjadi. Amin. Waduh, masya Allah, bulan puasa ini dasar beda. Karena sebelum-sebelumnya beda kayak ini ya, nah. Ada nang kayak ini. Karena pian sudah bepadah. Ada dah keluar ayat di sini. Bujuran. Aduh, hai, Mudah-mudahan berarti mantap lah Dian kali ini. Sehat-sehat berataan, Amin, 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 keluargaan amin. lah. Terima kasih, Kakak Dan Eki. Sukses apa yang ingin dicapai juga mudah-mudahan tercapai. Oke. Dan mudah-mudahan kawanan yang nonton ini juga mudahan tercapai juga kesuksesannya. Amin, seberataan. Amin, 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 amin. Dan jangan kada ingat berpuasa besok harinya. Waduh, wah kayak bulan puasa sudah. Ih. Tapi belum edisi puasa kan ada Bujur, pulang. Bujur, bujur. Pokoknya lebih rame dan lebih seru juga. Amin. Pokoknya selamat menjalankan ibadah puasa, Iya. selamat menyambut bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Dian juga selamat menjalani ibadah Maaf lahir puasa. batin juga, Kak, lah. Mohon maaf lahir Kalau misalkan batin. ada yang salah juga. Kita alhamdulillah selama ini Kada ada salah kita. Kita yang disalahkan orang kadang. Iya pang lah. Iya. Tapi yang jelas ulun handak mengucapkan terima kasih jua gasan Poros Kalimantan. Boleh. Yang sudah memberikan waktu ulun. Ya, mau kami nang himung. Ya kalau Baatur jadwal lawan pian nih. Soalnya omongan kita ini dari 2024 kada sih? Oh, lawas banar. Ya, nah hanyar terjadi di 2025. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Kita kawa ibaratnya bakikisahan lawan bubuhannya. Iya. Supaya ini jadi warisan gasan kita kenanya. Iya, maka ini ada di YouTube lah kena lah. Wih, ini abadi sampai akhir. Kawa ditonton pabila aja handak ya kalau. Hari kiamat putar ini, Mas. Pokoknya jadi jariah nih berataan. Alhamdulillah. Dian, sukses terus, Yan lah. Thank you, thank you. Dan gasan bubuhannya Poros Kalimantan, jangan kada ingat follow Instagram kami, TikTok, kemudian Facebook juga, Poros Kalimantan, dan jangan kada ingat subscribe channel kita Poros Kalimantan dan lihati berita-berita update hot dan rami. Tahu lah bujuran rami. Seputaran bulan Ramadan kan ada jua di www.poroskalimantan.com. Dan jangan kada ingat nonton tarus Warung Podcast Warung Poros. Ah, itu diedit aja. Jangan kada ingat nonton tarus Warung Poros, podcastnya urang sabanuaan semestaan. Amin. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.